Сенемін полициямызға енді? Е? Өз жұмысын жақсы жасайды деп ойлаймын. Бояться их как бы не надо, но все-таки надо опасаться, скажем так. Қазақын қандай жақсы керемет балалары бар, сенуге тұратын. Бірақ солардың өзін жоғарыда отырған қылмыспен барған, қылмыспен мына погондарын өсірген қулар, ана жүрген кішкентай лейтенантты тұншықтырып тастайды. Оның өзін аузын ашырмайды. Сондықтан бәле төменде емес, бәле жоғарыда. Полицейские тоже работают, свою работу ведут. И если бы не они, много было бы. Конечно, иногда бывает, что лишнего себе позволяют, но в общем хорошо ведут свою работу. Семьи. Семьи. Ну, в странах Европы она определенно лучше. Я их не боюсь, но такое отношение осторожное. Казахстанда полициядан қорқат деп ойлаймын, көбінесе басқа өзім жеке басым. Доверяю, я опасаюсь в то же время, поэтому не могу сказать, что точно, одно, ну, 100% либо одно, либо другое, поэтому сложно, сложно ответить в наше время. Негізі сенем, бірақ та олардың артық кететін кездер болады, бірақ бәрі емес, бәрі жартылай адал, жартылай адал емес десек те болады. Өкімет басында сенім болмаған енді полиция қайдағы сенім болады ол? Қара қалтың тықыры көп қой айта берсе.